W dniu dzisiejszym uczestniczymy w kolejnym wydarzeniu w ramach projektu, który realizujemy razem z naszymi partnerami z Litwy, a mianowicie z samorządem rejonu wileńskiego i z Ochotniczą Strażą Pożarną rejonu wileńskiego. To wydarzenie polega na szkoleniu, dwudniowym szkoleniu, które jest skierowane do zarówno naszych strażaków ochotników, jak i strażaków ochotników z Litwy i dotyczy gaszenia pożarów wewnętrznych. Oprócz tego w projekcie, który w tej chwili realizujemy, mamy zaplanowane jeszcze kilka innych szkoleń, między innymi szkolenia z zakresu ratownictwa wodnego, szkolenia z zakresu gaszenia torfów oraz szkolenia z zakresu gaszenia instalacji fotowoltaicznych i samochodów z napędem elektrycznym, hybrydowym. Mam nadzieję, że te ćwiczenia, te szkolenia i ten projekt przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Nie tylko zresztą naszych mieszkańców tutaj na terenie naszej gminy, ale także mieszkańców, ludzi społeczeństwa, które jest położone na terenie Litwy, a dokładnie na terenie rejonu wileńskiego, z którym współpracujemy. Malonu rast tokius gerus draugus, tokius gerus partnerius, su kuriais gali dirbti ne vienerius metus ir įgyvendinti ne vieną projektą. Visą veiklą pradėjome su partneriais iš Koricino ir kolegomis iš Vilniaus rajono prieš 7 metus. Ir štai dabar baigėme įgyvendinti, pusėjome įgyvendinti jau antrąjį projektą. Pirmajame projekte tiek savivaldybės Vilniaus rajono savivaldybės priešgaisrinė tarnyba, tiek ugniagesiai savanoriai įsigijo gaisrinį automobilį. Buvo organizuoti ne vieni mokymai. Šiuo metu jau esame sutarę ir atrodo laimėjo konkursą dar vienam trečiajam projektui. Dažnai žmonės sako, kad duokit mums pinigų ir mes padarysim viską. Deja, aš sakyčiau, kad taip nėra, kadangi turėti gaisrinį automobilį, tai dar nereiškia gerai atlikti savo darbą. Tai galima būtų palyginti su rašymu. Turėti gerą prabangų parkerį, tai nereiškia, kad tu rašysi be klaidų. Taigi dažni susitikimai, mokymai tiek Lenkijoje, tiek Lietuvoje mums padeda įgyti daugiau žinių ir svarbiausia pasimokyti iš savo kolegų. Taigi tikime susitikti dar ir trečiajame projekte.